batuk terkena asam lambung. Bisa ya. Kalau Anda batuk terus-menerus yang tidak kunjung sembuh, bisa jadi tanda bahwa Anda terkena asam lambung. Jangan anggap remeh. Ciri-ciri yang ditemukan yaitu batuk akibat asam lambung ini termasuk batuk kering yang sering muncul di malam hari, rasa terbakar di tenggorokan, dan kesulitan menelan. Untuk mengatasi masalah ini, penting yaitu menyeimbangkan kadar lambung Anda. Salah satu cara yang efektif dengan mengkonsumsi Amosa, ya. Amosa, nah ini produknya Amosa. Dengan kandungan alami dan formula yang terbukti efektif, Amosa bisa membantu Anda merasa lebih nyaman. Jangan biarkan batuk akibat asam lambung mengganggu aktivitas Anda. Dapatkan Amosa sekarang dan rasakan perbedaannya. Oke.